Jajangmyeon adalah mie dengan saus kedelai hitam, guys. Jajangmyeon bisa ditemui di restoran Cina di Korea, guys, karena di sana banyak juga yang jual jajangmyeon. Halo boy, balik lagi dengan aku Ava di Ava Live. Di video kali ini aku bakal makan jajangmyeon. Ini dia. Jajangmyeon adalah mie dengan saus kedelai hitam, guys. Jajangmyeon bisa ditemui di restoran Cina di Korea, guys, karena di sana banyak juga yang jual jajangmyeon. Oh ya guys, kenapa aku suka jajangmyeon ini? Karena Mimi suka nonton film Korea, guys. Salah satunya yang paling sering kelihatan jajangmyeonnya itu Book of Love. Jadi aku juga ingin coba, guys. Ini Mimi juga udah buatin, ada zucchini, terus ada dagingnya sama kentang. Di sini juga ada kimchi. Siapa yang udah nonton episode pertama? Kedua, kimchi. Segera ditonton ya, guys. Di sini juga ada. Ini apa, Mim? Minuman itu jus delima. Keren banget nih, guys. Dingin. Oke, guys, langsung kita coba. Nikmatin yuk. Kalau mau makan jajangmyeon itu harus diaduk dulu. Dan ini agak susah ya, aku belum pernah aduk. Gede banget, guys. Takut jatuh, guys. Oh iya, guys, katanya kalau makan jajangmyeonnya sampai banyak banget nanti mulutnya jadi hitam, guys. Jadi belepotan. Mari kita buktikan apakah aku akan belepotan atau tidak. Guys, gede banget, masih berkuah-kuah. Aku berhenti. Panjang banget. Oke nih. Enak banget, guys. Crunchy juga ya. Gede banget. Bagaimana rasa zucchini? Enak sih, guys. Dingin-dingin gitu kayak kimchi. Dingin? Empuk mungkin. Iya, empuk banget. Tadi bawang bombay ditumis sama daging cincang. Setelah itu dimasukkan kentang. Setelah kentangnya lunak, dimasukkan zucchini. Setelah semuanya lunak, baru deh ditambahin pasta kedelai, kecap asin, gula pasir. Enak ya? Banget. Kalau nggak punya mie, bisa diganti udang, pakai bihun, ataupun pakai nasi. Pakai Indomie juga bisa. Untuk penyuka Indomie, pakai Indomie, guys. Kita coba kimchinya nanti ya. Aku suka banget kimchi, guys. Rasanya enak. Kimchi. Itu pertama kali aku makan zucchini ya. Itu enak banget, guys. Tadi juga ada timun Jepangnya sedikit. Iya kah? Buat hiasan. Yang nggak dipanjang-panjang ya? Iya. Ini? Iya. Rasanya cocok di lidah kamu, Fah.
Cocok banget guys, enak banget. Ih, rambutnya baru yang dipotong ya? Iya dong. Selama corona, apa potong rambutnya di rumah, dibantu sama Pipi. Kira-kira udah berapa kali ya dipotong rambutnya ya? 5 kali. Nggak mau ditambahin yang pedas-pedas, cabai gitu? Iya. Sebentar ya. Pedas. Pun cabai. Iya. Kita tambahkan ya guys. Sangat pedas nih guys. Parah. Minumannya dong dicobain. Lions roaring in the morning sun, Coba. searching for a longer day. Enak banget People guys. feeling like the light has just come. Fresh banget. We must never stop the way. Jumping and I hear my name. Kira aku kalau jajangmyeon pakai kentang kurang enak. Ternyata enak banget guys. Life is happy. Iya dong, buatan ini gitu loh. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Ini Savannah, sudah terkuras ternyata. we'll never be alone. Savannah, Kayak makan yuk. the beauty of the world. Kalau di Korea sana biasanya makan jajangmyeon itu pakai lobak yang diasinkan gitu. Tapi di sini tuh agak langka, jadi kita ganti sama kimchi aja ya. Ini super fresh is best. Lions gonna come. Habis lagi. The birds have just begun. Go eats. Semangat. We will always take a stand for the people, for the land. Di sini juga ada daging guys. Let's Ternyata. go back to when we were young. Ini kan meditasi. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Bikin kenyang nih. Kita Savannah, boleh dilakukan selama-lamanya. I'm coming Kimchi. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, Bang. let's all take a walk. Enak banget. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, Belepotan ya guys. Ternyata benar. Kalau makan jajangmyeon banyak bisa belepotan guys. Belepotan klub. Oh ya guys, terima kasih sudah menonton ya guys. Kalau kalian mau kasih challenge, saran, sama request bisa ditulis di kolom komentar ya guys. Dadah.